Karai mungga dai Chyum laika, hpudik Chyum laika rai nga, Chyoi pra Wenyi lam woi ai hte, ka tawn na laika rai nga, dai Chyum laika, Madu a Chyum laika, Chyoi pra Chyum laika, dai Chyum laika, Karai mungga Chyum laika, Chyoi pra Chyum laika. Tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng ngwipyaw nga myit ga. Dai ni na chyoi pra ai laban ya shani gaw, Chyum laika nhtoi masat laban rai nga ai hte maren, KBC mu na online hku nna, Karai Kasang a mungga htawn tsun na ahkying aten ahkaw ahkang hpe hkam la lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai law. Karai Kasang a mungga hta anhte rau sha n-gun lagaw la na matu, mungga a chyum ga npawt lahkawng hpe shawng hti na re. Yawhan a laika, daw kaba 1, daw kaji 1 kaw na 3 du hkra, daw kaji 14. Shawng ningpawt e mungga nga ai. Dai mungga gaw Karai Kasang hte rau rai nga ai rai nna, dai mungga nan Karai Kasang rai nga ai. Dai mungga gaw shawng ningpawt e Karai Kasang hte rau rai nga ai. Arai yawng mayawng gaw shi a marang e tai nga ai. Nga manga hta shi n lawm ai tai wa ai gaw langai mi mung n nga ai. Dai mungga gaw masha a hkum shan dagraw la nna, chyeju hte tengman ai hpring let, anhte hta nga nga yu sai rai nna, Kawa hta na kasha shingtai a hpung shingkang zawn, anhte shi a hpung shingkang hpe mu lu sagaw ai. Bai chyum ga langai mi gaw, Timohti kaw shagun dat ai laika lahkawng, daw kaba 3, daw kaji 16 hte 17 re. Karai Kasang a masha wa gaw hkum tsup rai wa nna, mai kaja ai magam bungli shagu a matu mara, arai chyip makup lang lu u ga. Karai Kasang e shung ya ai Chyum laika shagu gaw, sharin shaga ya ai, daru sharin chye ai, mye shaning lu ai hte, dinghpring ai lam hta sharin achyin ya na matu, akyu rawng nga ai. Dai ni anhte rau sha n-gun lagaw la na mungga a ga baw gaw, asak hkrung lam hpe mye shading ya ai Chyum laika ngu ai ga baw rai nga ai. Dai ning na Chyum laika nhtoi masat laban aten hta, anhte kamsham ai amyu wunpawng sha ni hpe, ningsin kaw na ninghtoi de, n chye n chyang ai kaw nna myi hpaw na na chye chyang kunghpan wa ai de, ji jaw nat jaw ai prat kaw nna, hpan da Madu Karai Kasang hpe chye chyang ai hte kamsham ai asak hkrung lam de shadu ya ai. Anhte a asak hkrung lam hpe mye shading ya ai gaw, chyoi pra ai Chyum laika, Karai Kasang a mungga nan rai nga ai law. Chyoi pra ai Chyum laika ngu ai shaloi, dai ni anhte Hkristan asak hkrung lam hta chyoi pra ai Chyum laika gaw asak sai lam kaba rai nga ai. Karai Kasang a Wenyi shung ya ai hte, masha hpan n bung ai, asak pang n bung ai, aten ladaw nga shara kaga ga re ai, magam bungli n bung ai masha, marai 40 jan gaw, Chyum laika hpe Karai Kasang a Wenyi shung ya ai hte ka da sai rai nga ai. Chyoi pra ai Chyum laika hta anhte yu ai shaloi gaw, ga shaka dingsa laika buk 39 rai nga ai. Ga shaka ningnan laika buk gaw 27 yawng 66 rai nhtawm, Chyum ga daw kaba ni yawng gaw 1189 lawm nga ai. Daw kaji ni yawng gaw mun masum e 1102 lawm ai hpe mu lu ai hku re. Chyum laika buk ting hta galu dik ai daw kaba gaw, Shakawn Kungdawn laika 119 rai nna, kadun dik ai daw kaba gaw, Shakawn Kungdawn laika 117 rai nga ai. Galu dik ai daw kaji gaw, Esta laika daw kaba 8 daw kaji 9 rai nna, kadun dik ai daw kaji gaw, Yawhan a laika daw kaba 11 daw kaji 35 hta, Yesu mung myi prwi pru nga ai, ngu ai chyum daw rai nga ai, ngu ai lam hpe, Chyum mungga hta anhte mu lu ai hku re. Dai majaw, dai ni Chyum laika nhtoi masat laban hta, lawu de na anhte lam kaba masum hku nna, arau sha myit sawm sumru yu let, n-gun lagaw la sa wa ga law, ngu na ga saw mayu hku re. Nambat kaba langai hta gaw, Karai mungga gaw yawng a npawt nhpang re. Nga yawng dang hta tu matu ru maru mahkra hpe hpan da gaw, hpan da Madu Karai Kasang re, rai nga ai. Karai Kasang a hpan da lam hpe yu ai shaloi, shi a mungga lahkun mi hte sha, tu matu hkrung mahkrung yawng gaw byin wa lu nga ai, ngu ai lam hpe, Chyum laika hta, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 1, daw kaba 2 Chyum ga ni hpe hti ai shaloi, ndai lam ni hpe mu lu ai hku re. Chyum mungga hta Roma ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 11, daw kaji 36 hta, arai yawng mayawng hte gaw shi kaw nna, shi a majaw, shi a matu mara pra nga ai. Shi kaw e htani htana hpung shingkang anga nga u ga law, nga na, kasa Pawlu gaw Roma mare kaw nga ai kamsham ai hpung masha ni hpe n-gun jaw ai zawn, dai ni anhte hpe mung n-gun jaw nga ai. Dai re ai majaw, anhte shinggyim masha ni gaw Karai Kasang kaw na rai nga ai. Shi na shi byin wa n re ai. Karai Kasang hpan da majaw, Karai Kasang kaw na, Karai Kasang a kashu kasha ni re ai. Karai Kasang a majaw sha anhte asak hkrung nga ga ai. Kalang lang anhte gaw Karai Kasang a majaw asak hkrung ai, ngu ai hku n chye na ai. Dai ni na anhte byin da masa ni hpe yu ai shaloi, Karai Kasang a majaw sha n rai yang, anhte hkrit ra tsang ra ai, lagaw lahkam mi htawt na pyi naw, myit tsang ra ahkying aten rai nga ai. Hpawt ni hpa byin na, ya jahkring hpa baw byin na, manit sakan shagu, byin da masa ni, byin wa hkrum wa na lam ni mahkra gaw, Karai Kasang a majaw sha, Karai Kasang a kashu kasha ni gaw asak hkrung nga ga ai re ai. Dai majaw, Karai Kasang a matu anhte gaw asak hkrung ra nga ga ai, nga pra ra ai, ngu ai hpe kasa Pawlu gaw ndai kaw tsun ai. Karai Kasang kaw na rai yang gaw, Karai Kasang hpan da majaw asak hkrung ai. Dai majaw, Karai Kasang a majaw anhte asak hkrung ra ai. Tinang a myit, tinang myit shadang nna, tinang myit ra ai hku asak hkrung n mai ai, ngu ai hpe, yawng a npawt nhpang rai nga ai, Karai Kasang a mungga hta adan aleng tsun da lam hpe ndai kaw mu lu ai hku re ai. Dai ni yawng mayawng a npawt nhpang rai nga ai Karai mungga hte anhte a asak hkrung lam hpe gaw gap nga ai kun? I, dai n rai yang, mungkan a ra marin ai myit, manawn masham ai, n ju n dawng ai myit, nammak lawhpa ai myit, mungkan a pyaw hpa lam ni hte gaw gap nga ai kun, ngu ai ga san ni law law gaw, dai ni anhte asak hkrung lam hta pru nga ai. Anhte amyu Wunpawng sha ni hpe hten mat n chye ai Karai Kasang a ahkrung nga ai hte anga nga ai mungga nli hta ningnan bai shangai wa lu shangun ai, Karai Kasang lata la ai amyu rai nga ai. Dai Madu a matsun chyawm gaw prat mi hte prat mi agrin nga ai. Karai mungga hta maju jung na matu, tinang a myit masin hkumhkrang hpe jasan jaseng ra lam hpe, 1 Petru daw kaba 1 daw kaji 23 kaw na 25 lapran hta kasa Petru gaw n-gun jaw da nga ai. Karai mungga hpe npawt hkridun shatai ra ai, Chyum laika hpe hti hka ja nna, Karai mungga hta ru jung let sak hkrung hkawm sa ra ai. Chyum laika gaw dai ni mungkan hta dut lu dik htum ai laika buk rai timung, hti hka ja ai masha n law nga ai. Dai ni anhte mungkan hta grai mying gumhkawng ai ngu ai laika buk ni gaw aten ladaw langai sha re ai, lu dut dik ai. Rai timung, aten langai sha re. Dai ni chyoi pra ai Chyum laika gaw, dai ni mungkan hta dut lu dik htum ai laika buk re ai. Rai timung, hti ai masha gaw n law nga ai. Dai ni anhte KBC shingwang kata, KBC hpung masha ni yawng hkra mung, anhte Chyum laika hpe i, grai rai na chyoi pra ai Chyum laika hpe i, mari ai lam hta n-gun grai dat ai hku rai nga. Rai timung, hti hka ja ai lam hta gaw n-gun yawm ai lam hpe mu mada lu ai. Tinang a kashu kasha ni a matu, Chyum laika buk ni hpe shangai nhtoi hku nna, masat hku na mung, shagrau sha-a ai ni hku na mung, nawku hpung ni, dinghku kata hta kanu kawa kaba ni gaw, Chyum laika buk hpe mari ya ai, kumhpa ai. Rai timung, Chyum laika buk gara hku hti hka ja na, arau sha woi hti lam hpe n galaw majaw, dai ni mungga hta kunghpan galu kaba wa na daram i, anhte kunghpan galu kaba wa ai lam n nga lam ni mung law law anhte makau grup yin hta mu mada lu nga ai. Dai majaw i, Chyum laika gaw anhte a asak hkrung lam hta, anhte hpe npawt nhpang, anhte nga yawng dang hta mahkra npawt nhpang rai nga, Karai Kasang a mungga rai nga ai hte maren, dai mungga hte rau sak hkrung hkawm sa ra nga ga ai. Karai Kasang a mungga gaw nang gara kaw na sa wa ai, nang gara kaw du nga ai, nang gara de sa wa nga ai, nang sa wa ai bandung du hkra, gara hku asak hkrung na lam ni hpe matsun madun ya nga ai. Dai ni anhte gaw, gara hku asak hkrung nga ga ta? I, tinang hkum tinang bai san na ahkying ten re. Chyum laika nhtoi masat laban du ai shaloi, Karai Kasang a mungga hte anhte asak hkrung nga ga ta? I, gara hku asak hkrung nga ai, ngu ai ga san gaw grai ahkyak nga ai. Yawng a npawt nhpang rai nga ai Karai mungga gaw, anhte a lagaw a pyengdin hkrun lam a nhtoi rai nga ai. Shakawn Kungdawn laika 119, daw kaji 105 hta shakawn kungdawn sara gaw tsun da nga ai. Karai Kasang a mungga gaw htum mat, hkring mat ai lam n nga ai. Ban prat shachyaw let Karai mungga gaw shinggyim masha ni hpe lakawn lanawn makawp maga nga ai hte seng na mung, Chyum laika hta kasa Yawhan gaw, Yawhan a laika daw kaba 1 daw kaji 1 kaw na 3 daw kaji 14 hta, Yesu gaw dai mungga nan hkum shan dagraw ai wa re ai hpe sakse hkam nga ai, ngu hpe ndai Chyum daw hta mu lu ai. Lachyum gaw hpa baw ta, Karai Kasang a mungga gaw Yesu Hkristu hku na amu galaw nga sai, ngu ai rai nga ai. Karai Kasang gaw moi prat, ya prat, htawm hpang prat dingsa agrin nga ai hte, dingyang amu galaw nga ai wa rai nga ai. Mahte a laika daw kaba 24 daw kaji 35 hta, sumsing lamu hte ginding aga lai mat wa timung, nye a ga gaw n lai mat na li ai, nga nna Madu Yesu tsun da lam hpe mu lu ai hku re. Nambat kaba lahkawng hta gaw, tengman ai lam hpe sharin shaga ya ai Chyum laika ngu ai rai nga ai. Chyum laika shagu gaw Karai Kasang a chyoi pra ai Wenyi shung ya ai hte ka da ai Karai a mungga rai nga ai. Tengman ai lam hpe sharin shaga ya ai Chyum laika hpe hti hkaja ai lam gaw, Chyum laika hti hkaja ai ngu gaw, chye mayu ai myit hpe shadik na matu sha n re ai. Karai mungga hpe shani shana myit mang yu let, tatut asak hkrung lam hta tsim shang nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung na matu re. Shakawn Kungdawn daw kaba 1 daw kaji 2 hta, Yehowa tara hpe myit mang nga nna, shi a tara hta shani shana asak hkrung hkawm sa lam gaw, Karai Kasang a man hta a lu ai lam re, ngu ai lam hpe mung, Chyum laika hta mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang a mungga hpe hti hkaja ai, ngu ai gaw, chye mayu ai myit hpe, Chyum laika chye mayu ai ngu hpe, myit hpe shadik na matu sha n re. Dai ni anhte a makau grup yin ni hta yu ai shaloi gaw, sharin shaga lam ni law law nga. Dai majaw, mungga hpe chye mayu ai myit hte sha anhte gaw mungga hpe shara shagu hta mungga sharin chyin hkam la. Rai timung, Karai Kasang a mungga gaw chye mayu myit hpe shadik na matu n re ai. Dai mungga hpe tinang nan Chyum laika hpe hti hkaja let, mungga hte maren tatut asak hkrung na, ndai gaw Hkristan asak hkrung lam hta grai ahkyak nga ai. Chye mayu hpe myit shadik ai majaw, dai ni makam lam hta lam dam mat wa lam ni, hkrat sum mat wa lam ni law law mung, anhte makau grup yin hta law law nga nga ai. Dai majaw, tengman ai lam hpe ma kaji ten kaw na sharin chyin hkam la ai Timohti a lam hpe kasa laika daw kaba 16, daw kaji 1 kaw na 3, 2 Timohti daw kaba 1, daw kaji 5 hta anhte mu lu ai hku re. Timohti a kawa gaw Heleni masha re, Karai Kasang hpe n chye ai tara maigan re. Rai timung, kawoi dwi Lui hte kanu Uni yan gaw, Timohti hpe tengman ai Karai mungga a lam, Karai Kasang a hpung shingkang lam, Karai Kasang hpe tsawra let shi a tara ni hpe hkan nang hkan sa ra ai lam ni hpe galoi mung tsun sharin shaga ya ai. Tengman lam hpe sharin chyin ya majaw, Timohti gaw kawoi dwi yan kanu kaw nna n sawt ai makam masham hkringhtawng, makam kri dung ai lam hpe hkam la lu ai. Kasa Pawlu mung matut nna Timohti hpe Karai Kasang a mungga hpe sharin chyin ya ai. Madu Yesu gaw Karai Kasang a kasha re ai lam, shinggyim masha ni yubak hta lup nga ai kaw nna, hkye hkrang la ai Madu re ai lam ni hpe matut manoi sharin shaga tsun dan ai. Dai re ai majaw, Timohti gaw naw kaji ai ten kaw na, kawoi dwi yan, kanu, kasa Pawlu ni a sharin achyin ai lam, tengman ai Karai mungga hpe hti hkaja hkan sa re majaw, Karai Kasang gaw Timohti hpe lata la nna, kasa Pawlu a shingdep shingtau magam gun byin wa ai, ngu lam hpe mung, Chyum mungga hta anhte kasa laika hta hti ai shaloi ndai lam hpe mu lu ai hku re ai. Dai majaw, 2 Timohti daw kaba 3, daw kaji 16 hte 17 hta, kasa Pawlu gaw Timohti hpe n-gun jaw ai lam hta, Karai Kasang a masha wa gaw hkum tsup rai wa na mai kaja magam bungli shagu a matu, Karai Kasang shung ya ai Chyum laika, chyoi pra ai Wenyi hte shung ya ai mungga gaw, shi a asak hkrung lam hta mye shating ya na re ai. Karai Kasang a masha, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai masha byin tai na matu, dinghpring ai lam hta sharin achyin ya na matu akyu rawng nga ai. Karai Kasang a tengman lam hpe kaji ai ma prat ten kaw na sharin achyin hkam la ai Timohti a asak hkrung lam hpe chyum mungga hta mu lu ai. Dai re ai majaw, kasa Pawlu gaw Timohti hpe n-gun jaw ai hte maren, dai ni anhte kamsham ai Hkristan hpung masha shagu, Karai mungga, Karai Kasang a tengman ai lam hpe naw kaji nga ahkying ten kaw na asak pang shagu, sharin achyin hkam la let mungga hta kunghpan galu kaba wa ni tai ra nga ga ai. Yawhan a laika daw kaba 14 daw kaji 6 hta, Madu Yesu gaw, "Lam gaw ngai rai nga nngai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga nngai, ngai hta nna n rai yang gaw, kadai mung nye Wa kaw n du wa lu ai," nga na tsun da nga ai. Chyum mungga hta Karai Kasang tsun sharin ai tengman ai lam hpe shinggyim masha a nyan hpaji machye machyang hte gara hku mu shachyaw la nna, sawn hpan nna, myit sawn nna anhte n chye lu ai. Madu Yesu hpe hkap la kamsham ai hte, dai makam hta Madu Yesu Hkristu hte rau hkan nang hkan sa hkawm sa rai yang, anhte a asak hkrung lam hta Chyoi pra Wenyi a lam madun ai hpe hkam la nna, Karai Kasang a tengman ai lam hpe, Karai Kasang a myit ra ai lam hta dai ni anhte, nang ngai anhte hkum dingdek gaw sak hkrung hkawm sa lu na re. Hpang shadum nambat masum hku na gaw, shut shai ai lam ni hpe bai shajaw ya ai, mye shating ya ai Chyum laika. Shinggyim masha ni gaw shani shagu na asak hkrung lam hta, Karai mungga hte n htan shai ai hku hkawm sa chye ai ni re. Sak hkrung lam ngu ai shaloi, myit masin hkumhkrang hte wenyi lam yawng hpe tsun ai rai nga ai. Chyum mungga hta 1 Htesaloni daw kaba 5 daw kaji 23 hta, ngwipyaw ai a npawt Karai Kasang nan, nanhte hpe hkum dinghkum shachyoi shapra myit ga. Anhte a Madu Yesu Hkristu bai du sa ai shaloi e, nanhte a wenyi myit masin hte hkumhkrang ting gaw mara n kap hkra pau nga u ga, nga na kasa Pawlu gaw Htesaloni hpung masha ni hpe n-gun jaw da nga ai. Dai majaw, myit masin ngu ai gaw myit mang ai lam rai nga ai. Anhte a myit mang ai lam ni yawng gaw kaja nan, Karai Kasang ra ai lam rai n rai, Karai Kasang a myit ra lam hta hkawm sa ai lam rai n rai ngu ai hpe, Karai mungga gaw jeyang hparan ya lu nga ai. Hebre masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 4 daw kaji 12 hta, Karai mungga gaw anhte a sak hkrung lam hpe, anhte a myit masin hpe mye shating lu ai, anhte a myit kraw lawang hta myit mamyit mahkra hpe manaw yu na chye lu ai, masin salum hpe htinggrang nna chye lu ai mungga re ngu lam hpe mu lu ai. Hkumhkrang gaw Karai Kasang a hkrang sumla re ai. Karai Kasang a Wenyi shanu nga ai Karai Kasang a nawku htingnu rai nga ai hte maren, dai ni anhte a hkumhkrang hpe tinang a myit ra ai lam hku awu asin n mai galaw ai, san seng chyoi pra nga ra lam hpe, 1 Korinhtu daw kaba 3 daw kaji 16 hte 17 hta, tinang a hkumhkrang, nang ngai anhte a hkumhkrang gaw chyoi pra ai nawku htingnu re. Karai Kasang a myit ra ai hku sak hkrung ra ai, awu asin nang hpam malu masha, tsa chyaru kani, tinang a myit ai mang ai lam hkumhkrang hpe awu asin galaw lam gaw, Karai Kasang a man hta n san n seng n chyoi n pra ai asak hkrung lam hku hkawm sa lam rai nga ai. Wenyi gaw htani htana asak hte seng ai rai nga ai. Dai majaw, dai ni Karai Kasang a man hta anhte gaw hkum tsup ai ni n re ai, yubak mara lu ai ni hkrai re. Rai tim, anhte a shut hpyit ai mara ni hpe bai shajaw ya ai, mye shating ya ai, shut shai lam ni hpe lam shating sharai ya gaw, chyoi pra ai Chyum laika rai nga ai. Dai majaw, Chyum laika hta Shakawn Kungdawn 14 daw kaji 3 hta yawng dam mat masai, shanhte rau brun mat wa masai, kadai mung kaja ai amu n galaw ma ai, kaja wa langai mi mung n nga ai, nga nna Dawi hkawhkam gaw Shakawn Kungdawn laika daw kaba 14 daw kaji 3 hta tsun nga ai. Masha gaw n hkum tsup ai, dinghpring ai lam n nga ai, shut shai chye ai, rai timung, dai shut shai ai lam hpe bai shajaw ya lu ai, mye shating ya lu gaw, chyoi pra ai Chyum laika Karai Kasang a mungga re. Roma ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 3 daw kaji 12 hta mung, yawng dam mat wa masai, shanhte rau hpawn asung n shang ai ni tai mat ma ai, kaja ai amu kadai mung n galaw ma ai, kaja wa langai mi mung n galaw nga ai. Kasa Pawlu mung Roma laika kaw, Roma ni kaw shagun dat ai laika hta ndai hpe tsun nga ai. Dai majaw, dai ni Karai Kasang a man hta anhte shinggyim masha ni yawng gaw shut hpyit tawt lai ai yubak mara lu ai ni hkrai rai nga ga ai. Anhte a shut shai ai lam ni hpe bai shajaw ya lu ai, shut ai lam hpe bai shading sharai ya lu ai, mye shading ya lu ai gaw, Karai Kasang a mungga chyoi pra ai Chyum laika sha rai nga ai. Chyum mungga hta masha shagu gaw Hkristu hpe kamsham ai hte, chyeju a majaw sha hkye hkrang la hkrum ai hte, htani htana asak lu la nga ai. Hkristu a jaw sha chyeju hte htani htana asak lu la ai, anhte hpe mye shading ya ai gaw, chyoi pra ai Chyum laika re. Roma ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 6 daw kaji 23 hta, ndai chyoi pra ai Chyum laika gaw anhte a asak hkrung lam hpe mye shading ya ai, ngu ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng hte e, dai ni anhte lam shagu hta rawt jat galu kaba wa hkra, lam woi wa ai Karai mungga chyoi pra ai Chyum laika gaw, shani shagu na asak hkrung lam hta mye shading ya let, kunghpan galu kaba wa shangun nga ai. Dai chyoi pra ai Chyum laika hpe Jinghpaw Wunpawng amyu sha, Kachin amyu sha ni kaw sasana shang ai, 50 ning ja Jubli shaning, 1727 ning, March shata 27 ya shana hkying 7 PM hta, Sara kaba Doctor Ola Hanson ap ya ai hpe hkam la lu ai gaw, du na ra ai 2027 ning hta gaw, Chyum laika lu la ai 100 ning hpring wa sa na re. Anhte hpe ndai madang du hkra lam woi wa ai Karai a mungga gaw, dai ni na aten hta mung matut nna asak hkrung lam hpe shakung jahpan mye shading ya nga ai. Anhte a wenyi myit masin hkumhkrang arawn alai yawng hte gaw, Karai Kasang a myit ra ai lam majing byin tai wa lu hkra, Chyum laika gaw lam madun ya nga ai. Jahasa KBC a makam hkridun hta, Chyoi pra ai Chyum laika buk 66 gaw, Karai Kasang a Wenyi shung ya ai hte shingran jaw shachye shajang nna ka da ai, kamsham hkan sa na matu, ra n rawng hkum tsup dik ai Karai mungga majing re hpe kamsham hkap la ga ai, ngu na anhte makam hkridun hta mung, anhte mu mada lu ai. Dai majaw, anhte a asak hkrung lam hpe mye shading ya lu ai, chyoi pra ai Chyum laika hpe hti hkaja let, Karai mungga hpe madat mara hkan nang hkan sa let, KBC a hkalup makam hkringhtawng hte maren, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap sa wa ga, ngu na Karai Kasang a mungga hte n-gun jaw let hpungdim da hku re, grai chyeju kaba sai. Dai Chyum laika, Madu a Chyum laika, chyoi pra Chyum laika.